أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Силъэпкъ кӏас, сэлам фабэ шъосэхы. Къэтынэу диныр хабзэр жабзэ зиӏорэм шъуетэгъэблагъэ. Непэрэ къэтыным тегущыӏэ тшӏоигъу апэрэу диныр адыгэхэм къахахьэу зеублэм, диныр зылэжьынэу зыублагъэхэмрэ джыри зымылэжьхэмрэ зэфыщытыкӏэу яӏагъэхэм. Мы ӏофымкӏэ гущыӏэгъу къытфэхъунэу къедгъэблэгъагъэр Мэщылӏ Руслъан, Пшызэ шъолъырымкӏэ Адыгэ Хасэм ипащ ыкӏи тарихълэжьэу, шӏэныгъэ иӏэу, тарихъ шӏэныгъэм амалхэр щыриӏэхэу щыт цӏыф, регъаджэх ыкӏи Руслъан, сэлам алейкум. Уалейкум ассалам, Рамазан. Руслъан, тӏэкӏу нахь игъэкӏотыгъэу тырыгущыӏэ тшӏоигъу непэрэ къэтыным. Адыгэ лъэпкъым, хэтрэ лъэпкъ фэдэуи, сыд фэдэрэ ӏоф фэдэуи кӏэу зыгорэ къызыхахьакӏэ, зэкъаштэу е зэшӏу зэкӏэри зэрагъашӏэтэп, зэкъаштэуи зэкӏэри къаштэтагъэп, гъэнэфагъэ ащ охътэ зэфэшъхьафхэм, цӏыф зэфэшъхьафхэм зэфэмыдэу къахэхьагъ сыдыгъ. Джы мы диныр къатштэмэ. Сыд фэдэ къыхэхьажьыкӏэ къыхэхьанэу хъугъа? Сыд фэдэ зэфыщытыкӏа яӏагъэр джа диныр зылэжьынэу зыублагъэхэмрэ джыри зымылэжьхэмрэ? Къэпӏон хъумэ, этап-этапэу щытыгъ. Апэрей лъэхъанэ къэпӏон хъумэ, зэрэхъугъэ яблэнэ лӏэшӏ бысылмэнхэм Южный Дагестан непэ зэраӏорэм Дербент къаштагъ. А къаштагъэм Щегъэжьагъэу ислъам диныр Кавказымкӏэ зэхэхыгъ зэрэщыӏэ. Ар апэрей. Джы етӏонэрей пӏомэ этапы XIII-XIV век. Гъогуитӏу иӏэу къихьагъ хэгъэгум, мы хэгъэгум ти хэкужъ XIII-XIV век гъогуитӏу иӏэу къихьагъ. Апэрей гъогур мамлюкхэ. Кӏо, нахьыбэм ашӏэ зыфэдэхэ мамлюкхэр къызтекӏыгъэхэ ашӏэ, зэрэадыгэхэ зэрэхэтыгъэ ашӏэ, нахь диныр фэкӏотагъэу мыкӏэ къакӏотыгъэхэ мамлюк бурджиитхэр а. Япащэу Баркук яӏагъ лӏыхъужъэу, ар динымкӏи лъэшыгъ, хабзэмкӏи лъэшыгъ, яти кӏотыгъ, къэкӏожьытыгъ, нахь Зэрышӏэтыгъэх, диныри ар акӏэ къэшӏагъ а гъогумкӏэ. Етӏонэрей гъогум ам этапым ехьылӏагъэу къапӏомэ, ар Золотая Орда. Я хан Узбек апэрееу ара диныр, ислъам диныр ара зэрэ Золотой Орда государственнэ религиемкӏэ зыгъэуцугъэ. Ытӏани къэпӏон ебгъэжьагъэмэ, хан Узбекы Апӏужьыгъ пӏоми хъут, аталыкъэу адыгэхэм агъэсагъ, адыгэхэм ахэсыгъ. Тани адыгэхэри готыгъэх, дзэми, дзэми хэтыгъэх, диныр алэжьытыгъ. А хан Узбекы. Хан Узбекы къызэрэзгурыӏорэмкӏэ, адыгэмэ япӏурэу ахэм апӏугъэр. Ары, ары, ары. Апӏурэу, ары, тэрэз къапӏорэ. И апэрей нэмазы зыщишӏыгъэ Кавказыра, непэ Ставропольский край, апэрей нэмазы зыщишӏыгъэ Хьид нэмаз ара зыщишӏыгъэ и ащ щегъэжьагъэу зэрэ Золотой Ордам адыгэхэри хэтэу диныр къаштэгъагъ а лъэныкъокӏэ. Кӏо, ещэнэрей этап пӏомэ, XV, XVIII века турк османхэм Крым заштэмджи 1475 год чылистан диныр лъагъэкӏуатэ, Кӏо, адыгэхэм афэдэу лъэшэу ахэхьагъэп, анэсыгъэп, жанэхэмкӏэ зыгорэхэр хэтыгъэх, но ар. Чылистан диныр лъыкӏотагъэ хъугъэ зыпӏокӏэ джы тӏэкӏу нахь къыдгурыӏо тшӏоигъу мыр адыгэмэ зэкӏэми алэжьтыгъэу щытыгъа, хьауми зы куп горэм. Хэо-хапкӏэ, Рэмэзан. Хэо-хапкӏэ зыгорэм аштэтыгъ, зыгорэм аштэтыгъэп, зыгорэ, кӏо, язычество зыфаӏорэм хэтыгъэх, зыгорэхэр чылистан диныр къаштэгъагъ, ну, ари боу. Адыгэхэм ахэхьэгъагъэп ащтэу къызэраӏорэмкӏэ. Крым заштэмджижь диныр нахь къихьан ригъэжьагъ, адыгэхэм нахь къаштэн рагъэжьагъ. Но къэпӏон хъумэ, документы тэ фэда зыгорэм пылъ а документ, дин зэраӏыгъа адыгэм. Вот мы лъэхъаным ехьылӏагъэу Темрюк Идар и пшъашъэ зыдегъакӏомджижь урыс пачъыхьэм Иван Грознэм Гощэунай ыцӏэу зы английский посолым къетхы. Иван Грознэм ди сыкӏэхьанэу сыфэягъ, зегъэхьазыры нысащэм, хэта хэта къыщэрэ зеӏом дежь черкес лъэпкъым къыхэкӏыгъэу бзылъфыгъэ дах бысылмэн дин ылэжьэу къещэ аӏуагъ. Ытӏани а Темрюк Идарым ипхъорэлъфхэ мы Гощэунай зыфатӏорэм ишхэ ислъам динымкӏэ тхьэ къыфахьыгъ Иван Грознэм. Хэхьан готынхэу тхьэ къыфахьыгъ. Ащыгъум зэрэхъурэмкӏэ ядини зэритхэу ащтэу щытыгъэу мэхъу, ара? Ары. Ахэр ыужкӏэ къахэкӏыгъэхэ, къыдэнагъэхэ ахэр ап зигугъу тшӏы. Ежьхэр ислъам диным итыгъэхэу, ислъам диным зэритхэзэ Тхьэ аӏуагъ готынхэу къызгурыӏуагъ. Тэрэз, тэрэз. Етӏани кӏо щыӏэх цӏыфхэр къызгурыӏорэ зы цӏыфым къыштагъэмэ дин, диныр къихьагъ аӏо. Дины зэралъытэрэ ежь пэрытым къыштагъэу, вот пэрытэу Къэбэртаемкӏэ пщыхэр ащтыгъэ. Пщыхэм къашти, апэ верхушка зыфаӏорэ пщыхэм къаштэшъи, тӏанэ мэкӏэ-макӏэу, мэкӏэ-макӏэу диныр цӏыфхэми анэсы. Шестнадцатый, пятнадцатый-шестнадцатый век мы Западный Кавказ зыфатӏорэ тэ тихэку, Адыгэ хэку зыфатӏорэм уже картхэмкӏэ кӏотыгъ Дар-уль-Ислам, бысылмэн чӏыгу. Зэраӏотыгъэ, зэратхытыгъэри. Зы такъикъ. Джы зэрэхъурэмкӏэ, мы картографие зытӏу картэ. Мы картэхэр ӏэкӏыб къэралмэ арыс горэхэм къашӏыгъэ картэхэр зигугъу пшӏырэ Ары. тарихъ, мыр тарихъым къыхэкӏых, ара? Ары, ары, ары. Путешественникхэр щыӏагъ Рэмэзан Даруль зэпэсыгъэх. Ислъам зытӏокӏэ сыд къырагъэкӏы? Кӏо, ислъам диныр зэрылъ шъолъыр, а? Кӏо, Зэрылъ зэрылъ чӏыгу шъолъыр. е Ары. зэрылъ къэралыгъу. Путешественникхэр щыӏагъэхэм ар къытэӏо семнадцатый век Гезарфин аӏо ыцӏэу изапискэхэм, ытхыгъэхэм къетэхы. Адыгэхэм черкес жанэ еӏошъи къетхы. Черкес жанэхэм шэрихьаткӏэ псэутыгъэх, Кадиехэ яӏагъ аӏошъи. Ар джыри зэ къэтэӏожьы, диныр къызэрихьагъэ, диныр зэрашӏэтыгъэ, диныр зэралэжьытыгъэ. Аузэрэ аузэрэ диныр нахь лъыкӏуатэу, лъэпкъ-лъэпкъхэу ахахьэтыгъ. Зым нахь жьэу аштэтыгъ, нэмыкӏхэм нахь лъэкӏотагъэу аштэтыгъ. Зэрэхъурэмкӏэ, дин, ислъам диныр зэрэщыӏэр ымакъэ ӏу, къахэхьагъэу зыхъурэр. Дербент заштагъ къашӏагъ къодый. Къашӏагъ, кӏо зэхафын хъугъэ. Ау диныр зэрэщыӏэр. къахахьэу зиублагъэр япшӏыкӏущэнэ лӏэшӏэгъу. Етӏанэ зы лӏэшӏэгъу тӏум ыкӏоцӏ игъэкӏотыгъэ кӏаеу мэхъу, къызэрэзгурыӏорэмкӏэ. Лъэпкъым, лъэпкъым нахьыбэм зэкӏэми е зэрыщтэу пӏоми урыгущыӏэн лъэкӏынэу, ислъам диныр алэжьэу сыд фэдэ лӏэшӏэгъухэра къызхэщырэр? О а тарихъым ылъэныкъокӏэ шӏэныгъэ сыд къытэзытырэр? Тхылъ тхыгъэу, документ пчъагъэхэр къыхэщы, къытэгъоты, тэлъэгъу. Адыгэхэм мектебе аӏоу бысылмэн кӏэлэегъаджэхэр, мэщытхэр зэрэдэты къуаджэхэм тэлъэгъу. Къэхэ, археологхэм къэхэ бысылмэн щытыгъэкӏэ агъэтӏылъэу дунаим ехыжьыгъэхэ, ахэр къыханэгъэфыкӏы зэрыщты дунай. Цӏыфхэмэ цӏэу яӏагъэхэр. Цӏыфхэм цӏэ яӏагъэ къосӏонба. Бэмэ узэхапшӏыкӏы. А восемнадцатый-девятнадцатый век зыфатӏорэм цӏэхэр тэлъэгъу, Ислъам ыцӏэу, Мыхьамэт ыцӏэу, Арапыбзэ зэрэхэты, а цӏэхэр къызэрыхэщырэ Къурӏаным итхэ тхыгъэу Тхакӏэ еджакӏэхэр, тхакӏэ еджакӏэхэр зэрэхъурэмкӏэ а чылэм адэт мэдрэсэхэми хьарып хьарыфхэмкӏэ тхакӏэ еджакӏэхэр адыгабзэкӏэ непэ мы кириллицэр къызэрэдгъэпсэуалъэм фэдэ къабзэу адыгабзэкӏэ тэтхэ. Арапыбзэкӏэ тхэтыгъэх. Къэсӏонэу Ар сызфэягъ. игъэкӏотыгъэу щытыгъа, хьауми кӏо зы нэбгырэ го чылэм афэдэу дэс? Хьау, игъэкӏотыгъэу щытыгъ. Къызэрытшӏэрэ къэнэтӏэхэс тлъэгъурэ арапыбзэкӏэ тхытыгъэх, къэнэжьыгъэх, Ацӏэ къыхахыжьы. лъэкъуацӏэхэр Ацӏэ сыд хэт, зыкъохэр, лъэкъуацӏэхэр зыпхъухэр? арапыбзэкӏэ тхыгъэу тэлъэгъу. Кӏо ежь адыгэхэми арапыбз аӏотыгъ, къурӏаныбзэкӏэ аӏотыгъ. Джы Джыри зэ къэтӏожьмэ, а путешественникхэр кӏо къихьэтыгъэх ыджи. Агенти, путешественники, Джеймс Белл зыфаӏорэ къыӏотыгъ, мы Геленджик лъэныкъо 40 медресе щытыгъ еӏо. Ахэр ылъэгъугъ, медресе щытмэ мэщытхэр щытыгъэх. Ахэр зэкӏэри кӏо адыгэм Быслъымэ, быслъымэнэу, быслъымэн диныр зэралэжьыщтыгъэ къыхагъэщтыгъ, къыханэгъэфэкӏтыгъ. Ытӏани адыгэ быракъ зыфатӏорэ адыгэхэм ныкӏо Санджак шериф аӏоба, туркхэм Санджак быракъ къырагъэкӏы, тэ кӏо быракъ тэӏо, провинцие аӏо. Шерифыр ар знатный, благородный. Адыгэхэм зэралъытэтыгъэ быракъы Пехъамбар саллаллаху вассалам ибыракъ аӏотыгъ. Санджак шериф адыгэ быракъ непэ къэралыгъэ тамыгъэкӏэ тэлъытэ. Кавказ заом тэшӏэ лӏыхъужъхэр хэтыгъэ, цӏэрыӏохэ, мы фэдэхэ кӏо тэшӏэ, Дэгъомыкъо Бэрзэдж, Тыгъужъыкъо Къазбич, Ислъам Бэрзэдж, ахэр хьадж кӏотыгъэх. Ай нэмыкӏхэи. Ай нэмыкӏхэ кӏо зыфасӏора, нахь къыднэсыгъэхэр а. Цӏыфхэр икӏытыгъэх, зао кӏохэзэри цӏыфыр Зао зэрыкӏозэ хьадж кӏотыгъэх. Хьадж кӏотыгъэх, къэкӏожьытыгъэх. Ытӏани зао къаухыгъэуи хьаджыр къагъэуцутыгъэп адыгэхэм. Тэшӏэ, конец девятнадцатого, начало двадцатого века Лутрахъо, ар пчъагъэрэ щыӏагъ хьадж. Кӏо нэмыкӏ цӏыфхэри цӏэрыӏо пэрытхэ пӏоми хъут, ахэр икӏытыгъэх, къэкӏожьытыгъэх, хьадж кӏотыгъэх. Ара диныр нахь куо хэхьагъ. Япшӏыкӏуенэрэ япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъухэм нахь игъэкӏотыгъэу зэкӏэми алэжьытыгъэ пӏомэ хъунэу тырэгущыӏэжьынэ. Мыр джы зэрэхъункӏэ къызэбдзэкӏыжьмэ тӏэкӏу минрэ шъиблрэ минрэ шъиблрэ илъэсхэм Тӏэкӏу къехъу къыщыкӏэдзагъэу адыкӏэ тыкъэкӏуагъ. Ащыгъум джы зэрэхъурэмкӏэ минрэ шъибл зы лӏэшӏэгъу, лӏэшӏэгъуитӏу, лӏэшӏэгъуищ пӏоми ухэукъотэп, игъэкӏотыгъэу алэжьытыгъэ къазыхэхьагъэхэр зэбгырыкӏын зиублагъэхэр хэмытэу адыгэмэ зэрэхъурэмкӏэ зы лӏэшӏэгъуищ ӏэгъо-благъо дэгъоу игъэкӏотыгъэу лъэпкъым ылэжьытагъэу ары къызэрыкӏорэр зэрэхъурэмкӏэ. Рэмэзан къэтӏогъагъ, зо хэхьагъэп, зо хэхьагъэп, зым къаштагъ, зым Джы хьазырытыгъэп пӏоми хъут. Мары, кӏо, а зэманымкӏэ къебгъэжьагъэмкӏэ къэсӏотэн хъумэ, натухайхэм, натухайхэмрэ шапсыгъэмрэ кӏо зэнэкъокъутыгъэх. Зыхэм къаштэгъагъ дин, зыхэм къаштэгъагъэп. Къэзыштэгъа шапсыгъэхэ тэщтэу къатшӏэра, кӏо. Мыр сыд фэдэ зэманыгъ? Ар зэманы восемнадцатый век. Восемнадцатый век. Значит, зэрэхъугъэр Осман Паша документ иӏ. Тхыгъэу натухайхэр къэкӏуагъэх, мэтхьаусхэх, фэтхьаусхэх, шапсыгъэхэр къыттебэнагъэх аӏо, ти чъыг тхьалъэӏу раупкӏынэу ежьагъэх, къытэзэонэу ежьагъэх, зыгорэхэр яшӏ. Осман Пашари кӏо тхьагъэпцӏэу къекӏолӏагъ. Ну, ышӏэтыгъэба диным зэрэхэмытхэ натухайхэр. Но ытӏани ныкъо хэтыгъ уже, ешӏэ ари, къуаджэ-къуаджэ натухайхэр Натухайхэр зыныкъомэ аштагъэу Зыныкъо аштэгъагъ, зыныкъо джы аштэгъап, зыныкъо джы а чъыгхэм тхьалъэӏу ашӏэу джащтэу хэтыгъэх. Осман Паша, ну, кӏо тхьагъэпцӏэу къекӏуалӏи ариӏуагъ, кӏо диныр къаштэмэ нахь Тэрэзэу сэлъытэ джы нахь псынкӏэу къышъуфэхъут, мы фэдэуи шъузэхэтытэп. Ащ ыуж натухайхэми къаштэгъагъ дины нахьыбэу къаштэгъагъ аӏо джащтэу. Тарихъым мыщ фэдэ хъугъэ-шӏагъэхэр игъэкӏотыгъэхэу, бэ хъухэу, мыфэдэ зэгурымыӏоныгъэ горэ, зэмызэгъыныгъэ горэ диныр зылэжьхэмрэ джыри зымылэжьхэрэмрэ азыфагу илъэу щэтэшӏа, къыщэкӏуа? Зы унагъоми исыгъэх, зым ылэжьэу, зым ымылэжьэу. Яӏанэхэр зэтефыгъэу шхэтыгъэх. Зы унагъом исхэр зэшитӏу хъоу, зым диныр къыштагъэу, зым къымыштагъэу янэ фэпщэрыхьтыгъ, зым хьалэл, зым мыхьалэлэу фэпщэрыхьтыгъ. Адыгэм ишэнкӏэ егъэзыгъэкӏэ диныр къыфиштэтыгъэп. Етӏани кӏо щыӏэх къэзыӏотэжьырэ тарихъымкӏэ Къуаджэ-къуаджэу диныр зыр къаштэгъагъ, зыр къамыштэгъагъ. Ытӏани мы лъэныкъокӏэ къасӏомэ, Геленджик псыӏушъо лъэныкъокӏэ къасӏомэ, командующий Черноморским войском Сысоев. ивоспоминаниехэмкӏэ, итхылъхэмкӏэ, ытхыгъэхэмкӏэ къыднэсыжьы. Кӏо, зыгорэхэм упчӏэ яӏэба, лӏыгъэкӏэ къаштагъа, къырагъэштагъа диныр, ислъам диныр? Ежьым къетхы, Шапсыгъэхэм упчӏэ къыратыгъэшъи, туркхэм диныр шъуштэн фай. Фэдэу. Шапсыгъэхэм раӏожьы нахьыжъ, нахьыжъ лӏыжъ нахьыжъхэм араӏожьы, диныр къэтштэгъах, ислъам диныр къэтштэгъах, егъэзыгъэ хэмылъэу къэтштэгъах, тыгукӏэ къэтштагъ, кадиехэ тиӏ уже. Ар урысым къетхы, Шапсыгъэхэм диныр зэралэжьытыгъэ. Адрэ лъэпкъхэми ахахьытыгъ, нахь поздно зыхахьытыгъэ, кӏо, нахь лъэкӏотагъэу зыхахьытыгъэ къушъхьэхэм атестыгъэхэр адыгэ абзаххэр. Ытӏани диныр зынэсымкӏи абзаххэр нахь пытэу аштэгъагъ, тэшӏэ Мухьамэд Амин, наиб, Шамилым инаиб къызэкӏомкӏижь ахэр динымкӏэ нахь лъэшэу хэтыгъэх, зэрэлэжьытыгъэри тэшӏэ, шэрихьаткӏэ зэрикӏотыгъэхэри тэшӏэ. Зэрэхъурэмкӏэ, ислъам диныр мэкӏэ-макӏэу къахэхьагъ, зыхэм апэ ар лэжьэу аублагъ, зыхэм амылэжьытыгъэми джыри, ау анахь гупшысэ инэу сэ мы къэпӏотагъэм къыхэсхырэ, зэ-мызэ, загъорэ нэтыхъуаехэмрэ шапсыгъэхэмрэ азыфагу ихъухьагъэм фэдэу зэе-тӏуае горэ хэхъухьагъэ нахь мышӏэми, Зэмызэгъыныгъэ, зэгурымыӏоныгъэ, зэрагъэмысэжьхэу тилъэпкъ мы шъоры зымыгъэхъурэр е мы диныр зылэжьхэр а е зымылэжьхэр зымэхъу афэдэ лъэпкъыр ащ пае зэрэмыгощэу лъэпкъым иӏофи ихабзи зэдылъагъэкӏуатэтыгъ ыкӏи зэкӏыгъутыгъэх ыкӏи диным ыпкъ къикӏкӏэ диным диныр лажьэ диным лажьэ тыралъхьатыгъэп лъэпкъым иӏоф зыгорэ мыхъумэ мы къатӏохэр зэо зэо лъэхъан тэрэзэу къызгурэӏуа? Тэрэзэу къыбгурэӏо. Джы мары ори Адыгэ Хасэм урипащ, тэ кӏо дин зылэжьэкӏо дин шӏэныгъэ горэ зэзгъэгъотэу, а зэдгъэгъотыгъэ тӏэкӏу анэзгъэсыжьэмэ тащыщ. Джы зэфыщытыкӏэу тиӏэр, щысэтехыпӏэ горэхэр тиӏэн фаехэр джы ахэм тӏэкӏу ягугъу тшӏы тшӏоигъу. Сэркӏэ шъошӏэ къэсэӏо джы дин лэжьымрэ хабзэ, адыгэ хабзэмрэ зэхэсхырэп, зэхэщхэрэп. Ахэр зэготэу макӏох, зэготэу къэсэштэх джы, къызгурэӏо джы. Щысэ тапэ итыгъэхэм къатетэхы. Сыда пӏомэ, бэ мышӏыгъэу, а узэкӏэӏэбэжьмэ, 91 год, апэрей съезд, бысылмэн съезды, 91 год, Къуаджэ Адэмый. А тӏэкӏумкӏыжь Республикэ Адыгей зэхэщагъэ къодыеу, Адыгэ Хасэм ятхьаматэ а тӏэкӏумкӏыжь Абубэчыр Шъхьэлахъо тетэу афэдэ зэхахьэ ашӏыгъагъ Адэмый. Дин хасэ зэхэщагъ, отдельнэ организацие фэдэу пӏоми хъут. Ахэр зэхэтэу апэрей председателэу хахыгъ Багаудин Абдулахь. Сигуап зэртикъуаджэ Шъхьащэфыжь щыщ. Непэ къызнэсыгъэми хэт ар? Ипащэмэ ащыщ. Непи хэт ары. Апэрей муфтиеу Мос Кӏэниб хадзыгъ. А лӏитӏум ӏофышхо Кӏэнибэ Мос ӏэкӏыб къэралым къикӏыжьыгъэу щытыгъ, ара? Иорданием къикӏыжьыгъэу ары шӏэныгъэ, дин шӏэныгъэ иӏэу, динлэжьышхоу, арапыбзи, Къурӏани дэхэкӏае аригъэшӏагъ, аригъэджагъ, джы ар тырагъэуцогъагъ апэрей муфтиеу. Ара зыфасӏорэр Адыгэ Хасэмрэ Дин Хасэмрэ зэготэу лэжьэн рагъэжьэгъагъ 91 годым. Адыгэ Хасэм фактически, ну, кӏо къэпӏон хъумэ, Дин Хасэр непэрей мафэ Духовное управление мусульман зыфатӏорэ Адыгэ Хасэра зэхэзыщагъэ пӏоми хъут. Ар тэ тищысэ дах. Ары. Ытӏани кӏо тэӏоба, адыгэ хабз тэӏо, хабзэр зэдлэжьыты тэӏо, диныр тэӏо, зыгорэ зэхащы мы ӏофхэр, мы еплъыкӏэхэр зэхащы, сэ ащтэу слъытэрэп. Шыу хасэ къызыпштэкӏэ, Рэмэзан, узяплъкӏэ, тикӏалэхэм, нахьыжъхэм узяплъкӏэ, шы узэрэтестри, адыгэ шъуашэри зэрэпщыгъытри, адыгэ къамэр зэрэбголъытри, ишӏыкӏи, ишэни, адыгэ шэн пӏот, ытӏани зэкӏэми диныр алэжьы, тэлъэгъу, шым къытекӏхэшъи нэмаз ашӏы. Ар тегъэдахэба? Зэрэхъурэмкӏэ, джы а кӏэлэ дэдэхэр адыгэ. Шъуаш, адыгэ ӏаш, адыгэш ахэр лъагъэкӏотэным пай агукӏэ замыугощэу диныр зылэжьэ дэдэхэм игъэкӏотыгъэу ыуж итых а ӏофым. Ары, тэри тщымыгъупшэу, тэри зэхэдз тымышӏэу мы динымрэ хабзэмрэ, диныр хабзэр нахь ыгъэдэхагъ нахь, кӏо шъо имамхэм нахь шъошӏэ, сэ тарихъым ехьылӏагъэу шъосэӏо, Сэлъэгъу джы мыхъунхэ ахэтыгъэхэр хэкӏыгъ, нахь дахэхэр адыгэхэм къахэхьагъ. Адыгэхэр сыдми зымыкӏуагъэм нахьыбэмкӏэ быслъымэнкӏэ залъытэтыгъ, залъытэ джы. Машаллахь, Алахьэм уегъэпсэу, Руслъан, дэгъоу шъхьаихыгъ къытфэпшӏыгъ мы ӏофхэр зэкӏэри. Мыр бэрэ урыгущыӏэн плъэкӏыт мы ӏофым, нахь игъэкӏотыгъэуи, ау сенэгуе непэ ти Тишӏэныгъэ тӏэкӏоу тиӏэхэр, тигупшысэ тӏэкӏоу тиӏэхэр мыщ къызэтыригъэуцуагъэкӏэ, джащ фэдагъ тинепэрэ къэтын ыкӏи Алахьэм телъэӏу, тымыугощэу, хабзэ тиӏэмэ тихабзэ дахэ. Хэукъоныгъэ горэ, щыоныгъэ горэ зимыӏэ щыӏэп, Руслъан непэ къызэриӏуагъэу, диным тихабзэ къыригъэкъужьыгъ, щыоныгъэ горэ, хэукъоныгъэ цӏыкӏу горэ къыхэфагъэмэ къыгъэтэрэзыжьыгъ, непэ узэрыугощынэу щытэп. Лъэпкъым тыфэбэнэн фай. Диныр нахь игъэкӏотыгъэу зылэжьхэри, джыри афэдиз дэдэу имыгъэкӏотыгъэми, ау быслъымэнэу зылъытэжьхэри тилъэпкъ нахьыбэр зэкӏэ яфэд, зэрэтшӏэрэмкӏэ нахьыбэ дэдэр сыбыслъымэнэп ӏоуи мыры пӏонэу кӏо зыцӏэ къесӏони сэ сшӏэрэп шъыпкъэу пӏотмэ, арышъ Алахьэ закъом телъэӏу, тиӏорэ тишӏэрэ зэтефэжьэу щысэ дахэ адрэ лъэпкъым зэкӏэми тафишӏынэу. Сэламу алейкум уарахьматуллахи вабаракатуху.